Bifasha muri byinshi, nimuze twese tuje muri ABG. Sanze hari abantu benshi ngaha kugira ngo barabe ingene twugurura iri alimentation, barabe n'ivyo mwashizemwo indani. Mbega abenegihugu babifashe gute, ko twabonye kuva kwikabona turiko turaduga tubandanya atahandi hamwe hari alimentation? Abenegihugu babifashe gute? Abantu bari ngaha bari mu migwi ibiri. Umugwi wa mbere ugizwe n'abanywanyi ba ABG Burundi ku rwego rw'igisagara ca Bujumbura. Abo oye nibo bitanze batiziganya, bashyira udufaranga twabo hamwe kugira ngo umugambi ukunde, kugira ngo umugambi ushobore gutanga akazi, kugira abene igihugu bo ngaha mu makartier y'uburaruko bw'igisagara ca Bujumbura bikunde baronke aho basumira, kandi basume ibintu vyiza vyiza kandi ibintu bitazimvye. Umugwi ugira kabiri ni abene igihugu bo ngaha nyene mu Gihosha n'amakartier ahegereye, baje gusanganira umugambi wa ABG Burundi ku rwego rw'igisagara ca Bujumbura, ABG City Alimentation Ejo Hawe. Bawakiranye igishika by'ukuri, nkuko n'abahinga bari bagize komisiyo bari bavyize, basanze aka karere karibagiwe mu bintu bijanye n'ubuguriro. Kugira ngo umuntu wo muri aka karere aronke asumira, aja muri ville, kandi ugasanga biranazimvye. Rero abanyagihugu bo ngaha batwakirije yompi, bakengurutse. Benshi muri bo mbere bavuze yuko aho bukera bazokwinjira mu ishyirahamwe ABG Burundi kugira ngo nabo batange intererano mu migambi ya ABG Burundi. Murakoze. Mu migambi leta isanzwe ifise harimwo ko umuntu atobura ico afungura, umunwa ukaronka ico ufungura, eka n'umufuko tukaronka n'amafaranga. Mbega muri mw'iyo ntumbero namwe muri ABG Burundi? Imbere yuko leta y'u Burundi izana ico civugo c'uko umunwa wose woronka icyo ufungura, umufuko ukaronka ifaranga, ico civugo caje gisanga turi ku kivi, gisanga twaramaze gutanguza, twaramaze gutangura gutanga akazi. Caje gisanga hari iyindi migambi imaze gushikwako. N'uyu munsi rero novuga tuti ni intambwe igira kabiri duteye, kuko twari dusanzwe dufise muri ABG Burundi ayandi ma projets, nubwo atari ku rwego rw'intara, yarasanzwe ari ku rwego rw'igihugu. Rero uno munsi rero, kuva aho twumviye icyumviro ca leta y'u Burundi, uno munsi tugiye kugwiza ingufu dusanganywe inshuro zirenga 100, kugira ngo amakartier yose, amazone yose, amakomine yose igisagara ca Bujumbura ejo haza aze asange abashomeri batakibaho, ubukene butakibaho, imifuko yose yuzuye inoti. Murakoze. Sanzwe ndi umwe mu banywanyi ba ABG Burundi. Hama umugambi wa ABG City Alimentation bamaze kutubwira, nanje naragiyemwo. Yumvikana ko anye sinaje gusuma bisanzwe nk'umuntu asoma arengana, ahubwo naje kwishorera kuko nanje mfisemwo uruhara. Ibiciro by'ukuri ni ibiciro nyine biciriritse, aho umuntu wese azi ikintu kidandarizwa muri alimentation nyene kigugwa. Turavye hagati mu gisagara, ni ukuri bashize ku biciro bimeze neza. Murabona yuko guhera ejo mu gatondo aha aye hazoba harose akazi urwaruka rushika kuri 6. Nyuma yaho gato nibaza yuko tuzoba twadugije igitigiri, kuko hariho abazodandaza muri iyi mangazini mubona, hariho abazohingura na cyane cyane ibintu biva mu ifarine, hariho abazoba bari hajya hepfo mu budandarizo bw'amata, cafétéria. Aho nibaza yuko mu kiringo kidashika amezi 2 tuzoba tumaze kuduza igitigiri cy'urwaruka ruronka akazi rugera kuri 15. Duhiriwe duhishije mu rwaruka dufise mu ishyirahamwe ABG Burundi. Ni urwaruka rukunda ibikorwa, rufise ubumenyi mu bisata bitandukanye. Rero ejo haza tuzoba dushobora kugurira umukate ngaha mubona wahinguwe n'urwaruka rwa ABG Burundi n'akazi ruzoba rwarose. Tuzoba dushobora kuhafungurira icapati cyahinguwe n'urwaruka rwacu, ari nacyo cyateye intege urwaruka rwo muri aka karere, rukavuga yuko ejo mu gatondo narwo ruzohamvya bagenzi bago, narwo rukinjira mu ishyirahamwe ABG Burundi kugira ngo basangire urugendo. Turahimbawe cyane gose, turahimbawe kuko ukwitabira akamo kacu kugwaruka bisigura yuko ejo haza Uburundi buzoba bwateye imbere, maze ishusho y'Uburundi igahinduka. Amakungu, nk'uko basogokuru bari barabivuze bati nagahugu kifashe, ati benshi bazota amacumu baje batimitamana baje kuraba aka gahugu. Sinkeka rero, nta nkeka, mu kiringo atari kirekire muzobona abanyamahanga baje babaza ngo: "Mbega ABG niki? ABG iri hehe?" Nk'uko abatari bake mbere bamaze no kuza. Mwumvise ko uno munsi dufise umunezero ntangere, ariko arashikiriza ngaha kubona ashobora kuba ashikanye ikivi. Mubona ngaha alimentation nk'iyi irimwo ibintu bikenewe mu buzima bwa kiremwa muntu, na cane cane yuko ngaha mubona turi atayindi alimentation yari ihari. Aho rero twari dukwiye kumushimira cane kuko ngene yashoboye kwiyumvira kugira ikiciyumviro, adutera intege n'izindi ntara zose zigize igihugu cyacu Burundi ko nabo bogira umurindi nk'uyu nawe nyene kugira ngo bashobore kugira ngo bateze imbere abene igihugu, eka bagwize n'akazi mu gwaruka. Ngira urafise akandi kajambo kanyuma wotera abagize igisagara ca Bujumbura kugira baruhumbire ABG Burundi? Baba abanywanyi bacu muri ABG Burundi, na cyane cyane abari mu mugwi twise VSRA Imbere ni Heza, mu rurimi rw'igifaransa ni Association Villageoise d'Epargne et de Crédit. Abo oye bakaba ari abanywanyi baduhimbara cyane gose, ari abanywanyi baje hamwe bagateka imitwe kugira ngo haboneke umugambi. Umugambi umaze kuboneka, niho duheza tugahamagara umunywanyi wese wa ABG Burundi kugira ngo nawe afate mu mugongo ibikorwa umugwi uba wiyumviriye. Rero ndabateye intege, iri teka twiteye umunsi ntibigarukire ngaha ayi, kuko twagarukiriza ngaha, rya terambere tuvuga, kwa kurwanya ubushomeri tuvuga, ntitwobishikako. Naha rero mvuga nti ibe intango kugira ngo ejo na hirya y'ejo dutere izindi ntambwe kandi nyinshi, mu minsi mike igisagara cya Bujumbura kibe cirata, kibe kizi ABG Burundi n'imigambi yayo yose. Akamo kagira kabiri ndagatera intara zindi zisigaye. ABG Burundi yavuka i Bujumbura, Grosodeco Twikangure yavuka i Bujumbura, hama izindi ntara zirakurikira. Uyu munsi rero nuboneraho kubamenyesha yuko uwu mugambi ari umugambi wa mbere uranguwe ku izina rya ABG ku rwego rw'intara. Nkasaba rero intara zisigaye aho bukera yuko zitwigira ko tukumva Gitega yarose umugambi yirata, tukumva Bururi yarose umugambi wirata, tukumva Abanyakirundo barose umugambi birata, gutyo gutyo ryahangiro rya ABG Burundi rigashikwako mu kiringo kigufi cyane. Turatera imbere, turatera kamo kandi Abarundi bose batube hagufi, badushigikire mu migambi yacu kugira ngo Uburundi butere imbere mu mwanya mugufi. Sinotera akamo indongozi z'Uburundi, indongozi z'igihugu, kuko zozo zisanzwe ziri hagufi yacu. N'ikimenyamenya, nabonye umurongozi w'iri barabara, Avenue Nyankoni, yaduteye iteka. Twabonye chef de quartier wa zone Gihosha yaduteye iteka. Rero icyo ni ikimenyetso cyerekana neza ko intwaro, ko leta y'u Burundi iri kumwe natwe, kanatsinda ibyo dukora byose ni mu ntumbero yo gufata mu mugongo leta y'u Burundi. Rero n'uwundi wese yo mu munyamahanga akunda Uburundi atube hagufi, kuko ntidushaka yuko twosaza Uburundi butaraharugwa mu bihugu vya rutura. Murakoze, ndetse tuboneho namwe kubashimira kuri iki kiganiro muduhaye. N'ejo turabahaye kazi na karibu kugira ngo tubandanye tumenyekanisha ibikorwa vya ABG Burundi, Abarundi bose babimenye, abanyamahanga babimenye, gutyo haboneke abadufata mu mugongo. Murakoze.